Mulinu'u. Ia e whaatani whātua i whaafonga ane a Samoa. Dona hawa o te tele i nei tau sama. I nei tā nao, i nei tā po i mua Samoa. Pei o le tapu ai mai i o tamalawa. Ia ai mai se tele o le tātou atu nu'u o le pa ia lava lea a wātu mua mapule. I tu au mana taua a i tai ma le pa au fonatini. Ia ai tau nani fo i tāpu ai ngā ane ka Samoa ia tutuila Mulinu'u ai nei tā nao. Pa ia lava lea a wāsua ma le vai whainua. Fo mai tūlani. Le lau sai lua. Tamal ma leo tele ma to o le whale. Pa ia ia tutuila Mulinu'u au tātou uso. O lo whaafonga ma leo tāpu mai. Ia pa pia fo ia le. Mai ma le whaafonga le tātou atu nu'u. O lo ai fio ma papa au atu nu'u ma whaataro whanatu. Ia se fonga Samoa. Ia ai mai se ia o le ana ata ma le chai nai na tini wa au ia tu sa atu ai. Khasa na lau i le tai au o le malai. I tia whau i le malai le whau tu ma tana le Samoa. I le tai au le. Le mai tau atu o rea ua tele ngā fio mai ia. Le malai ma leo whane lea leo ma ia. Suma i whawhia leia. Ia tele ngā tunu. Lo o whanea ma āwhia mai. Ia ia le whau i Samoa. Bei o le whawhonga i Silvia. Le tai au ma tangu fio. Le o to ai tau i whonga si tato ma lo whau. Ia e tātou tani. Ia tau mai ia. Fionga ia mai o ngā lo whau. Ia fionga i le tamai tai mai. Ia i bei le whatu ia mai. I le tātou pokalana. I le tai au. Ia ai o se mai tau atu i le tai au. Ia ese fo i la mona. Se tai au ese. Mai o se temi mua fo i le. Whamatu i nai. I tuto tasi o mau. Tau sanga atua, e o le folasia o le titai e naha o le tuto tasi. E a patatu e a so, ai whatu a whamai, e a so tōu se whamatasi o o le tau sanga fōu, ua ahi, ua se amato. O lona winga, o tau sanga atua, o whaminatu, o se funa tau sanga, o le tuto tasi o sanga. Mai tau tōu e winga, e tine e fōu whangai, a tātua mara o le tatai. Sa
taitaia fono o le palesia whaotutu i Samoa. Se sunga i le sefa sa pata o le sunga i le whawhiau to le ina. O le awha whitu o le saunga o le awha na malele ai o le whiunga i le mai o maa le Samoa. Le whiunga atu i le whanu whaotu a sualau i le lua. O te lusu ni rute i le tunai vai, le hasisi na ni ai le tunai vai o le sauni tonga o le tato malo. E le whiunga i te mita i mai o Samoa, le whiunga i nei na o le taafa. Ia o na so o ile na whapapahina, whanawhanua i mua sifu mantasi, ia o tūra maanga masani, o le whamina tuina, o tūto tasi, o le tato malo i tau sanga te tasi. Ia ona soia mai sa mali whaano ala leo, mali whainga, mali whaili ala leo. Luas fulina minuti ai te aile malu, ia ona Samoa ma whaafutai ai malu. Ia Samoa ia ila fionga te mai tai pāmani au Samoa. Ia fionga fia mei na o minata awha. Ia ona whai ulea ili tatalo, sauia e tisunga ili whaife autoia ina, ia Iosefa atapana uilelea. Ia ona tau mamaya ia mata apil fia rii, ia maafi fia watu, ia rofa pia lea walaawia. Tui foi a tu ia ia maea, ia le whaamana tuina, le saunina, le whaamana tuina ia ono se furu tau sanga, o le maa nutu to tasi sanga, ili nei tau sanga, lua afe, lua sila, lua. Ia taimi nei o lea mai tau watu, o lea tau nuu ia le tulai whaano le leo, le California, ia me whae ia whasanau ia i matapi o le amataria ia o le hoka sauninga i le nei tai au a o le mai mo whaafonga mai nau tātou atu o whaatatia mai nau tātou hokalani i le nei tai au mai manatu ia o le tu mausa taimi ia o na pia le to roa ia tu mai tani ia whakofo i mai a whiunga ia mai o malo ia se sui e whono sui tofia ia o na amatawa ia le leo le pukalani o le utoa lua sfu tolu minute o na tale o le tu lai hiti ia o le tu lami o le ie whaatatianga o pukalani o le tai au na mai o mai na lau whaafama mai uma o le asi ufonga Samoa le tu e bebe a whai o na te ai mai o sa e ni tai au ia po na fuite mai o mai o mountain o lawa ia po lunga fo ia pena te whaaiani ke so ta ina te ngali nei vai ta ia whaatana whaatu i lau mai na mai mana whaafo mai i nei tai au fo ai o nei tau whaingai na ai si fonga Samoa mai ana ata ai maro ia i moli ni atu ia whaafo na ana mana mai ia tu lana i mai nei tai au i tau whaatata atu ia to a feeling mo me o mali ai se me na manuia fo i tau to al sabi le ai se me na se ia fa pe fo i ona ma lu le tai ia wale sangi o le tai au ia mana to fo i lava sa fa ai ro atu e komiti ta pena ai ma ro ai le tu to tasi ia e to fa ia ma fi ia le tu lama mo ma fa ia ona titi i pe whapupu o le saunga o le whange tuina o le onas futa sanga o le tu sanga o le saunga a mata i le tai au nei ia ona o tūlanga pe o sila fia o wheri i la tūlu o ma tapu fo i le o le whapai o viti e pe o na wahawhi ai se tātu atu o le mea lea ia o le te tala i nai le tātu o le kalame me whange tuina o le tūtu o tasi o le tau sanga i le mamanga o te o tātu atu ai mai hao ma lea ia ia mala ia pa pia ko ia natu uma o mala ia o tātu o mai i le sanga i le whange tuina o le onos i le tau sanga i le tau sanga i malai i te whange i nuu ia o tūlanga i le sila fia i le tātu o ia ai o tūlanga i tai au se tai au se foi la mona Samoa na mona ai ia tūlanga foi i
sa ni fiona ia marul malo i nei. Distinguished guests, ladies and gentlemen, with the honor guard in possession, we are awaiting the arrival of the head of state of Fiona ia Mamalo i Malo Manisifo. On arrival, we request everyone to be upstanding when the head of state arrives.
whaafitai, awhifio le paia o Malaunia. Please be seated. O le au atoa I te whau. O le malae o le whau tu ngatangi e Samoa. Malama o kupula. Ai so I tai whalau le suinga na so whau. Mamamanu le lanu lau aba. Le au atuta I mautanga. E le whaulaunga na tu uvasa. Le whanana fo I le papa. Le whai mua na tu langi. Lea wa sei le matamata. Lo ma lo tutotas. O ena le mata I sau. Sa e lave I manino. Ma e lave I le luta luta. Lea wa emo le wila lau le lei. Ai tali si ulangi. Ona pese leo le analo faina. Ma sufi tala tala. Ele lei. Ele lei lava oile tu. Whai o mātou leo, ma whawhongana o le whioma I te mai tei pālamia. O le tei whono o komiti o tāpenana, o le tūto o tasi, le whamna tuina, o le ono se fulu tūsana. Mātou te whātalo whātuai, e le paia, ma le mamau, wao whana poto I tia whaunga. Le fio mai le ama manu o le manu. Ai ale maluta ue. O le paia o e tafu tonu. O paia whale malo. Paia whale amanu. Ma paia whale kalisi. Ai ale whafonga mai mo mai. Ale paia o Samoa I so se tafa o le tunu. Male laulangi anto. Ta lo whala. Malo le lang matafi. Whaafitai le langi soifu o le lei. O se teimi o na malele lea, o lana awhionga I le au malu o le malo. E anga tonu ai lo taupa ia. A mātou whape atu. Awhio mai tala mai ao masu mai. E le saudinga alo ia le nei whaare malo. Mo le whaamana tuina. O le ono se futu sana. O lo tātou malo tutotas. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend to you a warm welcome and greetings this morning. Welcome to the official ceremony for the celebration of the 60th independence anniversary of the independent state of Samoa. We also would like to welcome everyone who is tuning in from around the country and all over the world through our media platforms this morning. Talo whanama. E ia te au le abatele o te whale o inai, le whasirisilanga alo ia, mai lana whionga I le au mamalo le malo, e alo ia ai le nei sauninga o le tutu o tasi, e tusa ma le whasinomanga o le whawai o le malo tutu o tasi o Samoa, ma o te whaita wina I le ngangana Samoa, ma le ngangana Peritania. I le suafa pai o Yesu Kiriso, le ona le malosi umalawa, le alofa e whawamau, ona o le pule au I le laulangi, e iai le atua na o ia, e a fio I mea umalawa, ma o le pulenga e whaona ina e tangata o Samoa, I to tonu o ona tua o I whasinomia, ma iana tu la fono, o se tofi e pa ia tu whasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa, ma malo tuto tasi, e whawaina I lunga o le talitununga ma waa whake wisiano, ma tu Mulinu'u o Samoa, ma ua tu mau I le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa o le atunuu ke wisiano, e whawai I le atu o le tama, le alo ma le ngāna pa ia. Ona o le whono whawai, e vea masui o tangata o Samoa, na tali e ina ma whamaunia, le whaamai o le malo tuto tasi o Samoa, I le aso lua sifuru waru o katopa, a whaiva se lau ono sifuru.
Ona o le whawai, na tali ina e tangata anu uma o Samoa, e se fesiri na whatuina ma whamaunia, e le palota lau tele, sa whai e la suiva me afu sa lau ono si fulmaratasi, e i lantou o lua si fulutasi, ma siri atu o lantou tausanga. Ona sa whaamatuina e le whono tele, a malo au whatasi, i le aso fitu i ulai afu sa lau ono si fulutasi, le whengaina o le tausia o Samoa, i lalo le vainga malo au whatasi, mai a mata whamaruina le nei tūlanga mai le aso mua Januari a whai se la uono se furumua. Ona Samari li e tangata anu uma o Samoa e whatau wa ina whale tūla whono lo lanto whamae i le aso mua Januari a whai se la uono se furumua ma ua tāla whengai ai ona whamana tuina le nei tūlanga sili o na tāua. O le mea lea o au o tui maleli whano wale e tua sula uvi le lua. A o le malo. E tusa mai e ina o le vaenga lua sifurutolu puputasi o le whawae o le malo o tutua tasi o Samoa. Ua o whaasere sila o lo i atu nei. Le whamana tuina o le ono sifurutu sana. Talu o na tutua tasi le malo o Samoa. I le so aso lulu mua ioni. Lua afe, lua sifurulua. Whai ei lalo langa saininga ma le whamauwhailonga a Samoa ni nei aso. Sainia, tumaleli whano vale atua sula uvile lua. O le malo. In the holy name of God, the Almighty and the ever-loving, where sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his commandments is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions. As it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution Convention representing the people of Samoa on the 28th day of October 1960 adopted and enacted the Constitution of the independent state of Samoa. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. Whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated, now I, Tumaleli Whanovale Tuasula Vilalua, head of state, in pursuance to Article 23 of the Constitution, proclaim that the 60th anniversary independence of the state of Samoa be celebrated this morning, Wednesday, 1st of June, 2022. Given under his name and the public seal of Samoa, signed Tumaleli Whanovale Tuasula Vilalua, o le mano. Sa e whapongai, sa e te ui whatasi mauli o mātou tua a, ele loto mau. Sa e foi mua, lea ua e te puli. Le tua o le whawai o malo o tutua tasi o Samoa. Ua mafuai o na ala lao lao, le tai aone. O le melea, o te tapama le whaolo o paiu saunina, ina i o tātou tutu lai lelewa, mo se minute, e vi ai le tua. A to ai mo tātou tua a uma, Samoa ia seina nena sua le wau filifili, a walo tātou tutu tas. Please be upstanding for a minute of silence in honor of the Lord and in remembrance of our forefathers who paved the way.
e a tia ule a botele o te tapai man whaaloalo lau sunga i taitai o sauninga o sunga i o sefa tapana ule leo taitai fono le kale sia whatonga ke wisiano Samoa mo le taitai o le tātou sauninga whaafitai lau sunga i whaafingai. La tātou tāpuai le tua, let us worship God. Le aso le nei na whaia e le lii, le tātou oli ma fia iai. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Se tātou tātou. Awana ia te matou le lii awana ia te matou. E ia tuina atu le di inga I lo swafa. No lo alofa, ma lo whamaoni. Ma e lo alofa, ma lo whamaoni le tuai. Ia Samoa. Whaftai o no Samoa o no mātou tofi. Iona mamalu o tū maanga nuu tu whasolo, ma iana mua. Se ia o mai o mātou tūpuranga. Ono sifuru tausanga I le so. O le malo sauloto Samoa. O le ukumoni le tuai. Na e tautai I le fōlaunga. O ilawa o se fōlaunga sa le solo le lei ma manupea. Na fōlau foi I le so wā ma le luta o le tai. Ai whawhitai whatonu fōlau. E mana tua I le loto whawhitai. Tua ua tō whawha mai tia sana. O e nā asa ina le ngasua le taipai au. Tai nane, o ai lava na osi tāblanga ma whai se sao mo Samoa. Sirisili le anganga le whawhitai, o walofa tu noa nala ia Yesu Kiriso. Le na whasau loto Samoa malela rolangi atoa. Ilona maliu malona toitu. Tu mau pea, I lau fio le tua, le tupo malo uma, le whamanu uma le vi inga. Nei e whapapaulapa. Amene. Rea tātu vivi I le tua, I lona vi inga, taitai ai tātou, e le mukanga venga o whamasima. Samoa.
whaitauina o le tusipaia. Tusi filifilia ma le whengainga fou. Tusi e lua Paulo ia Timoteo, lona mataupu mua o te whaitauina ma le whaiupu e lima o le fitu. Wo mana tua le whatua whamaoni wo ia te oe. Samoa i ai a loi o le tina o lo tina. A toa ma e unike o lo tina. O lauta ofi o lo ia te oe foi. O le mele au te whamanatu atuai ia te oe. Ia toe whamumure me alofa mai le tua. O lo ia te oe lea, i le whae e atu o ulima. A wawa le fua ina mai e le tua ia te tātou, le anganga e matau wai. Ao le anganga e wha malosi ai, malofa ai. Ma pūle ai o tātou loto. O matua upu e ola ai. Na e whalongo mai ai i a tiao. Ia e tāu fia i le whatua tua, ma le alofa, ia ke wiso Yesu. O le mea le lei o tuina atu i a te oe. Ia e tau sia le soani o le amanga paia. Ma pūle ai o tātou. Ia i tātou. O matua upu e ola ai. Na e whalongo mai ai i a tātou. Ia e tāu fia i le whatua tua, ma le alofa, ia ke wiso Yesu. O le lei ua tuina atu i atu. E tausia le kisosoani o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu. Manuia mai le tua. Le whaitauina o le tusipa ia ma tātou whalongolongo ai le nei tai au. Tu maulava i a te ia le vi inga. Nei e whaavabau lava. O le launga le swafa mamalu o le tua le tamale alo le anganga saa. Amene. Filifilia e whai mamatua, le whai upo e sifurma le whaa. O le mele lei wa tu ina atu i a te oe. Ie e tausia le fesoasoa ni mai o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu ia i tātou. God, the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. Te awha manino le leile matua, e tusama le whapere tānia, o na whapere lea. Ia e leo ma pui, God, i lau pule whaitalia, entrusted, i melelei ua umauna tu ina atu i a te oe, i le fesoasoa ni mai o le anganga pa ia, o lo i tutonu i a te tātou. Ia whātāua i nga wapa. Ia le ono sifuru tau sanga, i leso, ua mautua o whabai, o le tua. Le whabai, na whātua i lunga lo malo tuto tasi, malo sauloto. O le malo, safo lau mai e o tua a, ma tau sa ili le loto whātua tua i le tua. Whātua tua o le tua lo malosi, o lo papa, o lo oro mawalunga, o lo whaola, o lo tarita, ma le nifo o lo ola tanga. O lo lato whamoe moe, le atua lea, e whawai lo malo, le atua e tuai lo malo, le atua e pu lea, ma whaa foe lo malo, le atua e te wholawai, le atua e te manu wai. Walama mau mai tia sa, o tātu tua. Aua uma nā lei lo tā sa, Samoa, wholau i le waa o le whātua tua. Wa ono sifuru nei tau sanga le wholau nā. O lo mā lo tuto tasi. O lo iu peli tai mane. Ia vi ia le tua. Uputi mai a Paulo ilo nā tali i whale anganga, Timoteo. Wa umana tua le whatua tua whamaoni. Samoa i ai a loi le tina o lo tina. A toa mai e unike lo tina. O lo ta ofifo. O lo i a te oe. Na e wharongo mai fo i a te au. I upu e o lai. Ia e ta ofi mau le whatua tua. Male alofa i a ke viso Yesu. Follow the pattern of the sound words which you have heard from me
in the faith and love which are in Jesus Christ. Ia toe whamumule me alofa le tua, o lo ia te oe. We kindle the gift of God that is within you. Whatua tua i le tua. Na ia whawa i maile a ngana ia te oe, e wha maa losi ai, maa lofa ai, ma pule a ai lo roto, ai leo le a ngana e mata wai. God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power and love and self-control. Ia e leo leo, pui matausi mele lei wa tui natu, i lalo lau pule ma lau faitalia, ma whalango lango i le whesoa soani a le angana pa ia, o lo i tutonu ia te tātou. O le tima inga fo i lea, mo i tātou. O e mana tua, le whatua tua wha maoni sa i outua a. O e na asa ina whita, ma masao latu toto, mo le malo sauloto. Na e wha longo ma whao ngā upo le whatua tua, na awa o ina i o e tua a walango mau mai tia sa. A whaina e mana tua ma whalongo, ma whao ngā nā upu, ma fo lawa i le whatu tua wha maoni le tua o le upu moni. Ua o ngā i a te oe, le mā lo tu to tasi. Ai a whai e le ai, tā lo whau. Ua mau le tauti ngā o tua a, mo lea o ngā le tu to tasi o Samoa i a te oe. Mana tua. O le tātou saulotonga. E le se saulotonga na sa ili tau wāu tango le ai. O le saulotonga na sa ili. Ao fo lau i le whatua tua whamaoni le tua. E se ta mama so nā tali i ni tau whetuli manela au malosi tu lau. Whao le oti stasi tau le lea. Langona whanono. E whape theo na whaatanga i se ta maso nā tali i. Fasioti se isi tanta. Lea se la ngona whaatama. E vai atu i sona atari ua ia whana ina tu lou se isi tangata. O le iunga o le tamama le atari lea. Whawhale pui le o langa atoa. Se vai ngā matautia le nāma le whanonoa. Ua i ai le larolangi me yaso. O le ma whai e le tō tele. Ona wholau whatasi maisi. E maise le waa o le whato tua i le tua. A ua wholau i le waa o le malaia. Ioe. O le ma whai o na pui. Leo ma tausi le mātango fie. O le ola sauloto. Aisea. O se le mea ua whato tua i ai. O whato tua i le oa ma le maosi o isi. O whato tua i le poto whale tangata. O whatua tua i le pawa, ma mamalu whale o langi. Te nane o vi inga mai isi tangata. O le whanua noanga fo i lea ua baaia ia Samoa. Wa bea le sauloto mai pule a isi malo. O so ona sauloto ani. Le whatua tua i isi mea. O le iai. Ona pui. Ma leo le whatua tua i le tua. Samoa le. Aua e te wholau ma le whamoe lou lava mamas. Ma lou lava poto. Aua. Ai whalanga lango i le mana o le anga pa ia. Ai mai le poto o Solomona. Ia e whatua tua i le tua. Ai aua e te whalanga lango i lou lava ata mai. O le tangata e whatua tua i lona lava loto. Whai mai Solomona. O le vale. Ai mai le perfecta o Ieremia. Ia ma laia le tangata, e whatua tua i tangata. Ma ua whai le tangata mo na lima, a ua li liu ese i lili, le atunu pele. Tātou pele to e tausa i lia se malo sa loto, le ai. A lea ua tātou sa loto. A toa i le so, le ono si furu tausanga, o lou tū to tasi. Wa uma foi ona fasa o loto, ma tu sa o loto i tātou e te viso. E ala i lona maliu, ma lona te tu.
E leo se sao le tonga tātou te sao loto ai. E whai ai o tātou lava loto. Le ai. Ao le sao le tonga. Tātou te wholau ai. I le whātua tua whamaoni. E whai le whinangalo o le tua. Ua whabai ai. Lo tā malo. Peo na whai mai o ane. A tū sao loto tō e le atali o le tangata. O na outou sao loto whamaoni ai lea Samoa e. Oro tātou tiute, e le o le toe sa i lia o se malo sao loto le ai. Ao le pui pui ma leo leo le tā sao le tonga, e ala i le tā wholau, i le vaa o le whatua tua. God, the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. O le vaa o le whatua tua, e le moto, o le alava le malosi o mtangi vale o le olanga, e mawhai o na tau malua, a e le mawhai lava, o na moto oifo, e o pera, a whesiri aisa, o le vaa, o lo tau tai e le mana malosi o le tua, whai mai polu, o te taritonu i le tua. A whai e le tu mamu tau le vaa, e le mawhai o na whao la ina o tau. O le whesili. Whaa pe wheo na iloa, ua tāwho lau le whatua tua i le tua. Whaa pe wheo na iloa. Ina ua tātou whaia, pere na whai mai le perfecta unika, sole. Ia whai le ame o tolu. Ia nau i le rofa. Ma ia wheo ai. Ma longa atua, ma le loto whamau lalo. Faith is the attitude whereby a man abandons all reliance in his own efforts to maintain salvation. It is the attitude of complete trust in Christ, of reliance on Him alone for all that salvation means. Faith has always been a characteristic of the people of God. In the Bible, one by one, faithful people illustrate the theme. Without faith, it is impossible to please God. They walked by faith, not by sight. Samoa, Folau, Male Fatua Tua. Amen. Se o tātou stalo. Le tua mi o tūmua. God. They walk by faith, not by sight. Samoa, Folau, Male Fatua Tua. Amen. Se o tātou stalo. Le tua mi o tūmua. E tō ele atu lo watu nuu. Matau tino atu. Oi mātou lava, o tangata masama. Ua whai la ua fio, ma o mātou whawae. O le whawae papa, na whata oto e o mātou tua. Ina mātou wholau ai ma le whatou tua. O le whape nao na mātou whai. Whapale pale maia le tuai. Yo mātou taitai whale malo. Whamanuia mta ngā wenga esi. Whalapo tonga uma ma company. Mta ngā wenga tū moti. Whamanuia inu uma ma pūlenga wha i tū malo. Whamanuia tangata nu uma o Samoa. I Samoa nei mātu nu e mamao. Heavenly Father, may your spirit of blessings descend and grant wisdom and knowledge that flows from your heavenly realm to all our foreign friends and diplomatic corps here in Samoa. May your blessings be upon them all. Let this celebration of Samoa's 60th independence bring peace and harmony, joy and prosperity, and to enjoy a life-flourishing economy. And it is done also in your heavenly kingdom. May the peace, love, and fellowship of God the Father, the Son, and the Holy Spirit
descend upon Samoa and all of God's children in the world, now and forevermore. Amen. Whaftai i lau sunga i taitai o le sāninga. Mō upu mamana mai no whali i hau wāle whamoe moe o le tunu. Ia vi ia le tunu. O te tapa ma le whāwalo. Lau whionga i le au mamano o le mano. Lau whionga tui ma le li whano wale to o sola vi le lua. Mō lau male lenga. I have the honor to invite the head of state, Lana Fiona, i le au mamano o le mano, for his address. Lau sunga il taitai o le sauninga, lau fionga il taitai fono, o le kalesia whapopton Kirsiano Samoa. Lau sunga le toina whatonu, Josefa Huilelea. Lau fionga le sui o le fono o sui tofia. Lau fionga le tamaitai palemia ma le kapeneta ma ministana ngolango. Lau fionga le whamasimusili ma le masenga o le whamasinonga. Lau fionga le fifon fitalai masui mamanu o le palemene. Members of the diplomatic corps, haurulunga o matanga ruenga, whaalapo patonga le malo, isinisi ma le vaenga tuma oti. Le paia o le aufenga ruenga tutofi o le atua i toa vine ese i Samoa. Le paia o Samoa o mai moa ma whaafonga tapo i mai. O le paia le balea a waa ainga matama. O tama ma ainga. Tu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le waa o fonti. Pape foi o na papaiatu i le paia maurunga o le whainga māloa tutuila pa manua. I le fio o le pōwansili, ai mese le tāpatolu o le whainga malo. O le paia lea o asua ma le waifanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e rua, a fio pātui, ma tōtō, ma upu i le manua tele. O lea ua tau mai ni umau le whaulaunga a Samoa, ai se il fatu le ngā le suinga ngai le basa, ma le wala na taui me sina ma fatu funganga, le au fusi ma au a whamau, au au tō pule le atua, tātou te uria le ona sifuru tau sanga, o le tātou mālo tō tō tasi. Pāwhitai le upo fola i le nei tai ao, i lau sunga le taitai o le sauninga. Se sufi ma hainao le alofa ma le whamaoni o le atua i a Samoa, ma ona tangata. A o tātou tepa i atu wasa sa wholau mai ai le atunuu, i le nei ono sa furu tau sanga. Tātou te maofa i le whaurai o le nei whamaoni. Sa pele ai no tātou tofi o le sisio manga, o puna o le fuafuanga, le tamau a inga whasoa, ma le sosia o tomai, tā lengi manga maa, o loo na whai e pēa e Samoa, o na whaafoia na upu whai, ma lona a tīnai. O le tai au nei, e lautua i la tātou whaafitai. Whaafitai o wā o taura o le tuitui i le lani, ma le nono o ngā manu o le paia o le atunuu,
ina i o tātou wholau i langi mātafi. Whawhetai o wae ui ina o tātou butia i le tō whaadia lia o matangi le moe. Ai sa malu tapu ao ina le tunuu i a ao o le mātai sau. Whawhetai i le noto mau ma le militai o nai o tātou tua a na mua i malai. I le tātou mau mo le tūto tasi i whaitau langa mo Samoa. Whawhetai le au a whamau le tō whātatala ma le moe na sa ili anai o tātou taitai e tautua mo Samoa. O le aso lea o foelama pese i fotulupe le saa o Samoa. Le paia o taitai o e kānesia teinane le au whaingaluenga tatofi e le atua i le atunuu atoa. Whawhetai le whaitatalo i le ao ma le pō. O nono ai te sua ai loloma le tai o tūmua i le wholaunga Samoa ma lana whainga malo. O le ale langi soifua o le nei mau. A lea o tātou tepa i manu ma se i la o le file mu. Whawhetai tele le moli tānsanga. Laua fionga i le tamaitai palemia ma minista uma o le kapeneta o te whamalo atu i le taita inga o le tātou malo. O tūlanga ese le whamanatuina o le tātou rono sa furu tausanga. I le tūla i mai o le fionga i le uruai palemia tamaitai le whaafoe le tātou malo. Whamalo le tautua malo. Whawhetai le whaitauranga mo Samoa. E ngā luenga lo whitai tunga ai. Ia fufola le atua no ngā ngalilei mo lo o tau soifua au auna. Le whaitauranga mo Samoa. Ngā luenga lo whitai tunga ai. Ia fufola le atua no ngā ngalilei mo lo o tau soifua au auna. O fionga i le whongwhitalai whapeso i maluuma o le palemene. Whamaloa mo lo tau whaiva malo. Awale ni po ina. Awa Samoa malana tapu inga. Na o fionga i le whaamisino sili ma le senga o li ima tamaitai whaamisino. Whawhetai tele lo o tau pale whengai ma le tulafono e tua i ai le atunu. Ia sanga wha au koe ngaina la o tau utu mai le langa. E pūlenga mamalu ali ma whai pūle pa le tua matausi sa awao ma aunga whapai whapea le malosi onu. O lo o tau whaiva alo whilima ia whaatamau ai ngaina a whio anga malala whanga i le uta ma le tai e mana tua pia labu. Ia sanga whao tutu le salefu singano i le tō whama i le atua e whaafoe ai no o tō whaiva. O whaiva ese le nei tau sanga i le whaatinoina o le whaamanatuina o le tātou rono sa furu tau sanga. Wa fia ato ai le atunu. O le tūranga mautinoa, o lo whaatino fōi e tumalo, a fio anga malala whanga, sauninga mo le whaamatuina o le tātou rono sa furu tau sanga i le tai au nei. Le atunu ue, O le tūranga mautinoa, o lo whaatino fōi e tumalo, a fio anga malala whanga, sauninga mo le whaamantuina o le tātou ono sepulu tausanga i le tai o nei. Atunu ue, e mana tua pēa a whia i se ona vau.
Walo o tō sauta ua i le atina e o si o tātou atunu. Ato ai ma le soaina whaatasi ma malu o le malo o le puipuinga ma le saunga le mō tangata uma. E mana tua foi le paia o Samoa o lo e papa ao i so se atunu o le lololangi. I le ngalo lo tō sauta ua i o tātou a inga i Samoa nei. Ai meise le atina e o si o tātou malo. E langona lava le loto whaafitai i a tātou paanga mai whafo. I lo lātou langlongo sua whaiwhaipea. I le atina e ina o le tamao a inga o Samoa. Whaafitai lo lātou wamana i a pea o Samoa o se tasi o ala tau paanga. Samoa e, lo malo tu to tasi ua tu matila mani wali le Pasifika ma le Lololangi. Peitai, o se whamanatu tau tele le au o le tātou wono sa furu tau sanga, tātou te folau ma le whātua tua. O le tātou whātua tuanga whakerisiano o le atua lo whaamai ai Samoa. O ia o le tātou malu ma le olo mau. "60 years of our independence, we ponder on God's mercy, guidance, and protection over Samoa. We reflect with thanksgiving and praise, for He has steered our course safely through the fury of storms and life's challenges. Today is certainly a day to celebrate success of our democracy. We remember the sacrifices and far-sighted vision of our forefathers to strive for independence. However, on this occasion, we should also, with introspection, consider what remains to be done. We know we would achieve independence in a true sense only when we are able to banish hardship and ensure all citizens fully enjoy the fruits of national development while having full opportunities to contribute to it. This would be possible only when we learn from our failures and build on our successes. Today is significant as the whole country is taking part in this day of Thanksgiving. From the government to districts and villages, to various sectors of the community and economy, our development partners, Samoan diaspora, our athletes, the spiritual role of our clergies and prayer warriors, and in particular our children, the source of our strength, are acknowledged with sincere gratitude. Thank all churches and prayer groups in Samoa. Thank you for continuing to dutifully uplift our country, leaders and our people in prayers and supplications before the Lord.
I firmly believe that your commitment to seek the Lord's direction for Samoa the Honourable Prime is Minister central of Fionga to why our country Naomi Mataafa, remains being the first female Prime Minister for Samoa in 60 years. May you lead Samoa with wisdom into the future. Let me acknowledge the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament. It is my prayer that the love of God remains the rock and flagship of your calling as you seek to pursue the best for Samoa. I thank His Honour the Chief Justice and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary. I acknowledge the contribution of our communities at all levels of village governance, your joint efforts to help government to accomplish economic resilience and sustainability, health and good hygiene standards, and to uphold peace and harmony in your respective districts and villages play a prominent role in successful implementation of our development aspirations and plans. We are thankful for the continuing assistance and support of all our development partners. Your contributions to Samoa in a spirit of genuine partnerships has helped us respond to multiple challenges due to climate change and the COVID-19 pandemic. To our Samoan diaspora, I thank you for supporting your families at home. Your talents and shared diverse experiences continue to benefit our country in many ways. Come, let us build a nation in which our women are able to realize their full potential, from shaping the future of their families to shaping the future of the nation. It is our collective responsibility to empower them economically, socially, educationally, and also politically. We must develop our society by keeping national interests utmost in our minds. If our economy is not strong, and if we are not self-reliant in important matters of national security, then we cannot successfully face external challenges. You are aware that these days the global economy is passing through a difficult phase. The pace of economic growth has come down in all countries of the world. Samoa has also been affected by these adverse external conditions. While we cannot do much about the conditions that prevail outside our country, we must make every effort to resolve any problems inside our country so that our economic growth and the creation of employment opportunities in the country are again positioned and poised for a sustainable and resilient recovery post-pandemic. The theme for our 60 years of independence, "To Sail with Faith," is a revelation and guidance to our journey into the future. The Bible declares that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. It also ascertains that we should walk by faith and not by sight. May we continue to have fervent faith in the Lord, for He has promised that He will never leave nor forsake us. Let us sail with faith in God.
May God bless the celebration of our 60 years of independence. So forth. After ya tu, ila ufionga ile amo mango malo, molo malenga. Ole sisi na ole tanga mai ole malo tu tasi o Samoa. Pine ai lo sa ole tonga. Malapulenga watu ila mai ele tua. Fafo ai lo malo tu tasi. O tu se fola ele fa mana tuina o tanto wonos fruto sanga. Malepale mai ole lo te mai tai palmia. Fafoe le malo tu tasi o Samoa. O se matati ai longa i tatu tala fa sa pito. O melea o te tapai mal fa lo lo fionga i te mai tai palmia. Lo fionga fi me na o mi matafa. Mo fatinoina. O le sisina e o le tanga vai o le malo tu tasi o Samoa. The hoisting of our national flag will be performed by the Honourable Prime Minister. Fiona Fiume Naomi Matafa, our first female Prime Minister in 60 years. As she proceeds to the hoisting of the flag, I wish to caution our guests and everyone gathered here this morning that there will be 21 gun salutes to be fired as the police brass band lead us in the singing of our national anthem in honor of our 60th anniversary. Please be warned. Tapsanato ina ia tutula il pio lo balaulia mo le sisinae o tanavai o le malotu to tasi o Samoa ma e tapsanat foi ina ia o tato pe pesi fatasi e le vi o le tanavai o lo tato sabaton. Mai se pati tele pa ia o le tunu o lewe o lio lo wonos fulu sanga. Thank you, Honourable Prime Minister. Please be seated. Le paia o le au valaulia i le whaafonga ma le mai mo mai le paia o le tunu i so se tafa o le tunu. O le tai o nei o le awhatino ai, le malu o le malo, i le natula i whaalalo, i le savali whaalalo e paia o na masini ai. Ia ona so mai ile mal fa fia na mantang o fie o tapenaina le faili le malo awa le nei aso mo le tato famo moe. Ladies and gentlemen, the parade to mark the 60 years of Samoa's independence will be performed by the police honor guard, to be followed by the police brass band show. Please sit back and relax. Enjoy. Paul Malul, e Papa Aule, come la Malul Malotu, che Susamo. La Masioko,
pe foi le to ia le malu lo vala lia o le sile na ma tanga yetu ele tu lai fa lo ali matamaita i malu malo ola fa yo nei tu lai fa lo no stulu fas por lima ni es por lima tamaita foi le o ia o le tanga se nei ele tu lai fa lo o le sile na ma tanga yetu le fenga le ele tu lai fa lo ali matamaita i malu malo o taita ia o le vai nei tu lai pala no no tudo faz lima li é por lima mais o le tata mai se foi nei ele tu lai pala le pionga le como sina na molango pa li e so no lele no taita ia eu lá tu sa se tolu usilo se silo mala mai mo na wa na yatu manga mai le tu I ma tu vol mala la pionga ile kom sino lo tawa ben tanga wenga terminei pionga ya pali Mona Lisa ket tia le tu tau le pionga tu kom au Paulo mo Tino Filippo le tu tau anga vale o le pito I luma o le pionga ya le ya taua Samuelu avam sanga For someone speaking, distinguished guests, families and friends watching from around the globe and also in the country, an event that becomes symbolic for our independence celebrations each year is the Honor Guard, or a march past by the men and women of our police services. Heading from the northern side of the ground is the Guard of Honor for this year, led by the Acting Commissioner, Pali'i Mona Lisa Tiaiketi. The Acting Commissioner is flanked by Deputy Commissioners Aupau Longo Tino Filippo on the right, and Deputy Commissioner of Yongale Atawa Samuelu of Msanga on the left. Te tuwhatashiu tātou au. Tēnā ua, pai mai ro tātou whālolo. Pai e manu manu la walau lewa pe poi lau pionga. Ile au manu le malo. Completing the leadership of the Guard of Honor, the Assistant Commissioner Pali Efo Molele, Superintendent Carla Mua, and Inspector Maungapa Laupepe. Your Highness, Guard of Honor this year comprises of 60 officers accompanied by the Royal Police Band of 34 officers, followed by commissioned officers. Malu lau malaulia, a pele mota, yo pionga na I komsina, commission officers, ali ima tumaita. Malong paftai. May our 60th independence be another year full of milestones for all our Samoan women. Partai, malo partai.
si fia foi le malu mota o lo so mai ai tua ma ta penanga le fafifiana sunga lava i malu malo la na i mai ai pito i lumon malai i silau mai mo Tato foi pese se usu mai tato pese me ai mali pune Tari malia le manuta iau, malu mauta, iyo la valaulia, ia au ana i mai, ia mtana gono lolo, Royal Police First Band, ia mo latu whafifianga, mo li mei taiau. Just
mo le silfia le malo le mota na malavia pe na ua patulanga mai le numera ono spulu o le ono spulu tausanga o le malo tuto tasi na la ua le numera ono spulu pe ona paingoa mai lungan malai te ko mai se patpatele na malavia Pianga mati mo pie mantape nanga mai aya li matai ili li malon malo malo va tai se tu va tai se tu ao ya po ringa mai ua pa mai ai male fa pianga mati mo pie al tanga luenga pa ili li malon malo malo fa tai lo yai poi ala to pese o tape na ina pese senga fa no file muai malon mauta ya o alo ile ma tuta yao male tau maftanga
foi tu fatasi tu au mas pat mo pa fianga pisena foi faile di maitai malo Faftei, hai fonfoa, faftei fafifia, kui mais pat stele, tai leva kapena. Ia mau lato kismu mulu nei, tau mai foi, ia lato fafifia na nei tahau. Maya usi la sila malabu bai mo.
le paia o le valaulia o le nā ua whai umai ia le se whawhiawhia mamata mufie ia o le malu o le malo e li utamata whawhtei tele mo o lātou sao whawhtei atu atu i le senga o komisina lango sui komisina ia e whapea fōi le nofo atofi o tana aruenga whawhitai mo lo tau sao o mātanga o fia mauro mai tātou whamanimoe o te tāpā ma le whaalalo lau whionga e le tamatai pālmia o le teitei whono o le komiti o tāpenanga o tuto tasi e whamanatuina o le ono sifuru tūsana more on the sound on the Whawhitai. I invite the Honourable Prime Minister for her closing remarks. Sanga tau le lei sa mingo le mitai au. O le foi ua mai au na taoto ma pai pai ua whanua paia. O sa ma whai ngā whane atu. Paia whae kalesia ma paia whae malo. I le malelenga ala na fionga i le ama madu o malo i le tūla ua mawai. O te tau fi o leo ua tō le matu pala pala o le tāpua inga mau o le tunu ai maise o le tātou pati patia o le ono sifuru tausanga o le tātou malo tuto kasi i lo tūlanga o le teitei fono o le komiti o tāpenanga o le ono sifuru tausanga o le tuto kasi e mumuli atu le whawhitai i le paia o le bala aulia i lo o tōu wāwhio tala au mai e ui na whaipa ese le nei saulinga mo le whaamana turina o le tātou tuto tasi a e le bae le whala oto pe tō e sea se iota o la tātou whata ua ma lo tātou tuto tasi i tausanga uma lau sunga le taitai o le saulinga e le moli atu le whaafitai mo le tātou saulinga le nei tai au whaafitai mo le upo le atua ua tō matawi nai le nei whamoemoe. Ia sāna whātumu e le atua la utu, awa le nā duenga. Whaftai atu i le tāpenanga o le nei whamoemoe, e i tūtino uma o le malo sa tū whātasia, ma tāpena inga le sauninga. O lo tūnau pēr le tālenia, o le ima tamai tai, o le malo e pēr na tātou mōru mawina le nei tai au. E o fofo i le loto, i le mawhai o na whaatino ngā ruenga mo le puipui o le saunga le mu o le tunuru. Ma sāna whai i le tāleni o le sipa ma le pese ma le musika. Ia e le leifo, e whaa lalo ai le toto mawalunga ma le tino puta. O le tātou por kalame, mo le samina o le tātou ono sifuru tausanga, e atoa i le tausanga atoa. Ma o le amaua le avanoa, e sile silai le paia o le tunu i whaafifianga o sipa mpese, ta alonga maisi por kalame tō ngia, o le awhata oto mo le tausanga atoa. O le wha moe moe mawalunga,
ia maua le soifua lau lelei ma ia tatou folau pea ma le fa'atuatua ao tatou folau atu i le lumana'i o faiva tapua ia e a'e ma le manuia lea ua si'i i le tai le sā o le tumi e folau atu mo le isi ono sepulu tausani tatou folau ma le fa'atuatua i le atua ua ona o ia e nuna ai le sousou ma fietā o le tatou malanga ia manuia por kalame uma o loo fa'atino e tumālō afio'aga ma lalefanga i lenei aso mo le tatou tutotasi ia fa'afualoa ai le atua le soifua o lau afioga i le amamalu ma le masiofu le sui o le fono o suitofia le tafatolu o le tatou mālō sui o mālō mai fafo le nofo ai kalesia ai mai se le paia o le atunu'u o loo tapu ai mai ia manuia fa'amanatuina o le ono sepulu tausaga o le tatou mālō tutotasi We have come to the end of the official flag-raising ceremony this morning. Although our celebration is a bit different this year due to COVID-19 restrictions, the significance and the prominence of this celebration has continued nevertheless. As the chairperson of the 60th Independence Preparation Committee, I wish to take this opportunity to extend our heartfelt gratitude to all invited guests and everyone who are here today, witnessing the raising of our national flag to mark this year-long celebration. To all sectors of government, thank you all for your support and efforts. I have noticed and appreciated the talents and gifts of our police band, dancing, singing, and at a time you are serving to protect our nation is indeed a rare combination. Our celebration of 60 years of independence is for the whole year. This will give our country the opportunity to witness our usual programs for independence as in past years, which includes entertainment, dances and singing, Fautasi Regatta, and other similar programs. We anticipate and pray that God will guide us as we sail with faith throughout this long year celebration. I wish all districts memorable and eventful celebrations today. I also wish good health to our head of state, the Council of Deputy, our government, and all the people of Samoa. Congratulations once again on the celebrations of our 60th years of independence. Soifua Mulinu'u. Pa'afetai le saunoaga ma le taloa i le ufioga i taitai o le malo ia ua fa'aiuina alo'ia ai fo'i le tatou polokalame i lenei taeao ai le'i fa'aiuina ou te tāpā ma le fa'aloalo lausuga le taitai o le sauniga lausuga le tu'uina o sefa au i le lea se'i fa'aiu lenei sauniga e se tatalo se tatou tatalo o mātou ia i le si'ui o le mātou fa'amoemoe i lenei aso i le fa'ailogaina le atoaga le ono sefulu tausaga le malosa o loto o Samoa e i laugafio le tua o Samoa le vi'iga e tatau ai ia i luga o i mātou uma nei ia i luga o Samoa ma le lalolagi atoa le manuia ma le filenu o laugafio le tua le tama e alofa sirisiri e seu Iesu Keriso le li'i le fa'aola mafutaina lava i mātou e lo wanganga sa nei e whāwawau lava. Amen. o lea ua taunu mai i pai o le tunu i le si'ui o le Sauniga o ia whaalalo ia wā pati i o tatu wonu stutu sana o lo